Jadi, nan paliang rancak pandang mato. Oh, urang tuo di sati, eh? Panggil tu, anu, siap. Kalau mungkin. Jambak. Iyo, iyo. Ndak, nasi kuning kan sudah aja. Dia lebih. Indak, tangah, tangah. Tu lah, lah, lah. Dia jauh pemikiran aja. Jangan aja. Cacing, anu lo, cacing, beko nah, beko damam. Karajo panjang le. Karajo panjang le.